Ini adalah video saya Budi, pembongkaran dari TV yang kita beli, mesin yang kita beli. Enggak, ini saya buat video Bu. Nah, ini Nyon Sewu, ini pemiliknya Ibu. Pemiliknya TV-nya ini Mas. Jadi ini sengaja kita buat video. Jadi kalau ada apa-apa, ini masih mesinnya Ibu, mesinnya ini. Nah, yang ini kan yang baru yang akan kita pasang. Nah, ini kita butuh bukti untuk pemasangan itu dari pemilik barang. Biar enak Bu, nanti kalau terjadi apa-apa gitu maksudnya. Nah, saya fokuskan dulu ya. Kita akan bongkar barang. Nggak fokus ya. Nah, udah bongkar barangnya, saya kasih cahaya biar terang. Namanya barang beli toh Bu, beli yang nah ini. Nah, ini barangnya masih di dalam segel. Kita lihat. Segel pertama Bu, kalau beli itu biasanya kalau komplain harus ada ininya, ada videonya. Jadi ini barangnya masih utuh, akan kita bongkar dari mesin ini penggantinya. Baik. Kabel babnya kita ambil, kita bongkar. Ibu boleh ikut sesi ya. Ini barangnya sama. Nih Mas, barangnya sama dengan yang ada di sini. Nih, sebentar.